Гьа чӀавуз квез сада: „Ингье, им Месигь я“, я тахьайтӀа муькуьда: „Ангье, ам Месигь я“ лагьайтӀа, куьн чӀалахъ жемир. Тапан месигьарни тапан пайгъамбарар гзаф акъатда. Абуру гьар жуьредин аламатар ва керемат ишараяр къалурда. АлакьайтӀа, гьатта Аллагьди кӀанзавайбурни кваз алцурариз алахъда. Амма куьн мукъаят хьухь. Килиг гьа, за квез вири виликамаз лагьанва. Ахпа и къада-балаяр алатайдалай кьулухъ къведай йикъара рагъ мичӀи жеда, вацрани экв хгудач, гъетер аватда, цавун къуватар юзада. Гьа чӀавуз Инсандин Хва зурба къудратда ва баркаллада циферин юкьва аваз квез аквада. Гьа вядеда Инсандин Хци дуьньядин и кьиляй а кьилиз Вичин малаикар ракъурна, Вичи хкянавайбур кӀватӀ хъийида. Инжилдин тар квез чешне хьурай, адан хилери тӀурар гъана пеш ахъайиз хьайитӀа, квез мукьвара гад алукьдайди чир жеда. За лугьузвайди кьилел къвез акурла, Инсандин Хва куь ракӀарив агакьнавайди квез чир хьухь. За квез рикӀивай лугьузва: гилан несил алатна фидалди и крар вири кьилиз акъатда. Чилни цав алатна фида, амма Зи гафар алатна фидач.